kulandeni pano ndi Panyasa Voice Box. Nkhani pano nthawi zambiri zimakhala kupereka mpata kwa Malawi kuti azitha kulankhulapo pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano Boni Kalindo, President wa Malawi First People First aka the TC, akuti boma la Malawi limene limadzitama pa international scene kuti ilolo ndi boma lolemekeza maufulu a anthu, akuti awamanga achamachita kuti a Lighton Mangochi. Ndiyeti tikhale limodzi kuti timve kuti Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani yakumangidwa kwa a Lighton Mangochi komanso ndi nkhani zina zokhudza ulamuliro wa dziko lino la Malawi pano pa Nyasa Voice Box. The DC. Boma la Malawi mogwirizana ndi chipani cha MCP komanso makapena akweri afete. Munanyanyukatu pa 15 January paja ndikumanena kuti dziko lino ndi la ufulu, anthu samamangidwa, dziko lino ndipo Malawi ndi dziko limene lasankhidwa pa dziko lonse lapansi kuti lili m'magulu, gulu limodzi la mayiko amene amayang'anira za ufulu, akuyendetsa bwino za maufulu, za ukape zenizeni. Kodi kumangidwa kulipobe? Ine ndimaona ngati munatopatu kundisiya ine masiku onse osanditenga kundimaona ngati kumangana kunathatu. Kodi kulipo beti? Kwa amene mwayandikana ndi Lazarus Chakwera komanso makapena a MCP amene akuzitenga dziko lingati ndi lawo, komanso makape apa area fete amene amaoneka ngati ndi apolisi koma ali anyamata a MCP. Ndinafuna munditumizire uthenga umene kunena kuti Boni Kalindo kalipo, ndipo nkhani ya maaresti ngati yayambiranso. Chonde auzeni azandinyamule nanenso, chifukwa uwu ndi mwayi wangaso nane. After missing the convoy, after missing the police anyamata akuma CIDs, ndakusowani kwambiri. Anzathu kodi akumalankhula zotani kapena mwayi wawo ndotani? Mukumatha kukawatenga kukalonga kuzasiya mulilongwe. Anzathu odala amene ataposogolo kumalinga popeza dziko la Malawi lili ni ndalama zoseweresa, amene akasume ku khoti ndikutenga ndalama zawo zapamwamba. Chonde ku area sate a Inspector General komanso Minister of Homeland, tayesesani mundipezere nane kena kache. Andi ulendo uno mutakanditengera sunane pakalonga olo kunditengera kunsanje, muzango ndiyimbira foni ndikunena kuti kama tikumangani mwina siku lakuti ndiye nizanyamuke kuti mukanditengere pansanje ninjoye ndi galimoto nane. Boma la Malawi limene limazinamiza pa international scene kuti ndilosunga lolemekeza maufulu la mmanga Lighton Mangochi. Nkhani zake zosaziwika, nkhani zake zokuti munthu akulankhula za kukhosi kwake, kummanga munthu, kumpeza akugona opanda warrant of arrest, awampeza akugona m'maliseche ndikumutenga kupita naye ku Kalonga polisi, kuchoka kumeneko ndikuanamiza anthu kuti akupita naye ku Nzuzu koma akupita naye ku Lilongwe. What a shame! Ndipo inuyo mukanauzanatu kubomako ndi apa pa MCP headquarters ya pa area fetepa, mukanauzana kunena kuti panopa tikupita kuzisankho zomangana zizi kutichitira dent image, chifukwa nkutheka kuti aliko ena kumene kwakhoza kumakunamizani kuti koma bwana mukuchita bwino kwambiri, ndipo anthu amene wamuziya manga ndi cholinga kuti ndi zisankho zikubwerazi tizayendemo yera anthu asiye kulankhula. Ndafuna ndikuuzeni kuti pamene mwamanga Lighton Mangochi azukakonso a Lighton ena Mangochi mwina 10 amene akulankhulawa. Nchimozimozinso ineyo solo munati munimange sikuti anthu angasiyetu kulankhula iyayi.
inu chimene mukanapanga mukanangokonza siku mwina khala pamwezi paja kamodzi kaya kawiri onse omenyera ufulu azingobwera ku area feteko ndikutimangamanga ndikutipanga zimene mukufunazo and wesi still mukumapita kumene koko kumayenda ngati kukaronga munapita ndi anyamata makadeti IMCP amenenso ntchito za polisi sakuziziwa andi pamene popo ndiye kuti bwana ndi ndani ndi inuyo kapena ndi makadetiyo inu ndinu makape kwambiri mu dziko la democracy mulibe mozoopsezana ndipo aliyense akuyenera kumalankhula zimene zikumukhuza kumtima kwace and instead of you as a government kapena iyayi ngati chipani malo mokuti muzichita concentrate pa nkhani zenizeni zimene zikuachita affect Amalawi njala tikunenayi malo mokuti inu mukanatenga chimanga chimene mukugawachi ndikukachisiya m'maadimaki kuti anthu azikagula okha koma inu mukuthamanga ndi kumakatani ndi kumakagawa fetereza amene akufunikayi malo mokuti mukanapanga machawi kuzera ku Ministry of Agriculture imene sikuchita tiki anymore yongosankhana chifukwa chokuti mwanayo analinso mwana wa anzathu mbusa munthu wokuti mwinaso aloweso mwina anayeserako koma ndizomvetsa chisoni kuti fetereza kulibe ndipo mukupasana nokhanokha kuzera kunifi anthu onse amene mukuwapasawo ponamizira mamega famu feterezayo angomugulisa ndipo muziwe kuti chaka chino kukhala njala kopsa but I know the reason why you are doing that. You are doing that to seek sympathy kuti anthu mukamagayira chimanga ndi mpunga basitu anthu wazisusuka kuti akakuvotereni inu pa 2025 chisankho mu September muno. Ndafuna ndikuuzeni kuti mukamapanga ma meeting yanu mukuzinamiza kwambiri ngatidi kuli ma advisors eni amene amachita advise munthu osakhala amene amachita advised mumuuze nzanuyo kuti mbiri yache akuyiononga monga amene ananenera apaki muja chifukwa anthu sanga makhale movutika muziko avutike ndi njala avutike ndi fetereza ndeso azikavutika kumamangidwa and even kundende komunati mupite ndizomvesa chisoni kwambiri kundende ndende zambiri sopano zasanduka trapu yopheramo anthu ndamva chisoni kwambiri kulandira ripoti kuchokera ku Zomba prison kuti ziloloka kwafa akaidi 4 ma first offenders paja kumene kuja Malawi muziwe kuti kunamangidwa sero imene malumu acha anamatamata onse ndipo inu ona za ufulu wa anthu mabungu osiyana-siyana amene mwatanganidwaso ndikumakagawa nawo fetereza okubayi amene mukumapasa ngakhale feterezayo ma-activist ena osaganiza bwino fetereza wafikapo maperekedwa kwa ma-ministers ndi ma-members a MCP ndikumamulemba zina lawo kumakhala ngati feterezayo achita kugula okha kodi zilikotu malo motanganidwa ndi zimenezo muli bize kumamanga anthu muli bize kumapha anthu ku Zomba prison kuli chipwirikiti choopsa plus anthu oso sakudya anthu akungoonda inu amene mmamenyera maufulu mabungu osiyana-siyana tasiyani kutanganidwa ndizopusa zimene mukupangazo mupite mma prison mukaone ma conditions ama prisoners mupite ku Kasungu mukaone mmene kulili ku Kasungu mazi kulibe tapitani ku Nkhotakota tapitani ku Mzuzu tapitani ku Chichiri tapitani mapolisi osiyana-siyana mukaone mmene akukhalira anthu ma conditions ya anthu malama kuti muzichita address ma issues real issues muli basi kutanganidwa ndi zazi ati kumamanga anthu kuti ati muachite silence so ngati tumafuna kuchita silence anthu mwina ndi omwewo amene mukuwamangawo koma ine ndiye sinimungapangidwe silence ditu ine ndine opsa kwambiri ndipo I want to repeat this and again kunena kuti one day wina azapita nane ineyo azapita nane
ndipo ndizakupangani zoopsa kwambiri chifukwa ndikuona kuti mwazolowera kwambiri kuti muziopseza anthu. Munali ndani inuyo, munali ndani? Kupanda boma lapita muthaligeja kukusiyani ndikumapanga kampeni ndikumalankhula zimene mukufuna osakumangani. Lero mmene mwalowa mboma mukuona ngati mwayandikana ni mulungu, mungopereka ma instructions zazi kumamanga anthu, kumaopseza ma investors, malo mokuti muzichita protect anthu anu eni amene atakakuvotereni, mukulimbana ndi ma foreigners, kumamanga, kumaseka ma companies yawo, malo mokuti mungu wauza kuti company sili bwino, zinthu sizili bwino m'matoilet, anthu sakuvala zozitetezera, komanso salale zawo zachepa, koma muli bize kumaopseza makampani yoni cholinga kuti azikupasani ndalama. Ndiyetu nthawi yakutherani, chiseko chakupanani. Ziwani kunena kuti boma la anthu mitu yawo imene sikuyenda bwino amakagula fetereza ku famasi, komanso ziwani kuti boma limene anthu aje mitu yawo sikuyenda bwino amakagula fetereza ku buchale. Ndipo ndiye kuli katangale woopsa za mamega famu zikuli katangale anthu angogawana fetereza, munthu alibe famu basi kumangogulisana. Lero ija imachedwa ani makiyatha yalowaso pano ndi nifi. Kodi tizionera tikukubwera kutizionera andi inu ya opposition mukanasegula maso anu, ngakhale kuti aliko ena ake tikakupasani advice mukumapita pa Facebook ndikumatukwana kuti ife tikuziwa tokha zokavotera. Oho, ziwani nokha zokavotera, koma siku lina muzandikumbuka chifukwa anthu awawa akupanga mafilimu koopsa. Kodi chimene chinapangisa kuti ayimise kalembera uja ndikuzafika pakana lero mukuchiziwa? Popeza akufuna ayambe mawa lino, chimene anayimisira kuti sakulembesa ayimisa, chimene anayimisira mukuchiziwa? Ziwani kunena kuti mukupusa kwambiri, mukupusa, koma siku lake ndi limodzi muzalira. M'Malawi muno muli mavuto opsa. Tapitani ku mabungwe ngati a World Vision, a Red Cross, mukafuse kumeneko, popeza anthu amene wawa ndi amene amagwira ntchito za kumizi. Mukafuse kuti kodi anthu akuvutika bwanji, chifukwa amene angakupaseni real picture ya anthu mene akuvutikira muno Malawi ndi anthu ngati a Red Cross, World Vision ndi mabungwe ena amene amagwira ntchito ndi anthu m'mizi. Mukaone umphawi umene uli even ma district ozungulira ku Lilongwe, mupite ku Nchinji, mupite ku Salima, mupite ku Dowa, mupite ku Nkhotakota, mukaone mmene anthu akuzunzikira. Andi lero mukamakanena kuti boma ndilo mweri, timangoziwa kuti oyesi boma ndilo mweri, koma posachita pompano anthu asintha usogoleri. Popeza boma limakhala lomwero, anthu amangosintha msogoleri. Tafasako kwambiri kuno ku Malawi, uchisiru wachuluka kwambiri kunoko ku Malawi. Andi izizi zomagwira ntchito a polisi, kumagwira ntchito ngati ndinu achipani. One day you are going to regret, because analikonso anzanu ena a polisi amene amapanga matama monga mene mukupangiramo. Lero siawa ali pa ndendetu, wakuyankha milandu yoma amangidwa posachedwa pano, they will be sentenced. Andi zimene zozo mukuyenera muziwe kuti palibe amene ali above the law. Nderero mukamaka mmanga munthu kumuyendesa ulendo kuchokera ku Karonga ulendo naye ku Lilongwe, and even zimenezo makhoti amadana nazo, chifukwa ngati munthu yowalakwa konko ku Karonga ko kuli makhoti, konko kuli polisi, mukanakhoza kumusiya ku polisi sero ya kumeneko, koma kumunyamula munthu uyo ulendo naye pakana ku Lilongwe. Koma anzathu ndiye muli ndi ndalama zoseweresatu, ziko lopempha. Wina ndi uyu ati akunyamuka khaya ndi lero, khaya ndi liti, ati akupita ku America kuti akapepese za moto. Moto wauja nyumba za anthu ku America, ndiye munthu wopempha akupita kuti akapereke ndalama kwa anthu olemera.
ukanakhala kuti ndiwe wofunikira ukanayitendwa ku inauguration ya Donald Trump, koma ngati sunayitanidwe uziwe kuti ndiwe chiserekete. Aliyense African leader amene sanayitanidwe kumeneko aziwe kuti ndiosafunikira. Ndi nthawi zina munthu umakayima pa window monga amene timapangira kale tikamaonera filimu pamulanje council apo ya Magnet Baker, timayima pa window ndikumamvetsa chisoni kuti akulowese kumanena kuti aodeni ndili pa window. Afuna apite mu America azikamvetsa chisoni, mwina ndikiyitanidwa ndi Trump kuti atabwera timuzandione. Ziko lomvetsa chisoni kwambiri, ziko la Malawi limene anthu acho ukawayang'ana maziphunzitsi akuzunzika kwambiri, ogwira ntchito za chipatala akuzunzika kwambiri. Tapitani ku Zingwangwa Health Center mukaone kumene matron wakumeneko akuzunzira anthu ogwira ntchito, anthu amene salandira salale yomveka, salale yawo ndi yophwanyika alibe ma allowance. Lero kunatuluka ka system aka kamene anthu akumagula ma health book kajaboma chifukwa chakuba linasiya kupanga ma health book. Nde ma centers ambiri, ma health centers kapena zipatala anapereka mwayi kuti azilonda makirina ovala za green aja azigulisa timabuku tija ncholinga kuti azipeza chani kanga chepe. Matron wakuzingwanga waitengatu yose ili manja mwache ndi business yache, monga mene ilili business yaku ku parliament. Okolopaja ndi anyaketu abwana akumeneko pakana ku airport international, Kamuzu International Airport. Okolopa akumeneko ndi abwana atu bwana waku parliament amene so anthu ake akuzunzika koopsa, salale sakuapasa, amapasa ndalama zonyenyeka. So pa Zingwangwa anthu akuzunzika. Kodi tumuzipatala mutu mulitu mavuto osiyana-siyana. Apa ndi apa pa Kamuzu Central pamene azimayi akumangobereka ana ndikuwauza kuti kasambeni kwanu ali ndi magazi okhaokha chifukwa chokuti madzi kulibeko, mankhwala kulibeko. Ziko la Malawi koma basi ati kutanganira ndi kumamanga anthu. Ine ndilipo soto abale musandiyiwale, tamangani apa area asate. Ine ndilipo ndakhala nthawi abale zanditengeni. Ulendo uno mukanditenga chonde musandipitise kudwangwa, ndipitiseni nane pa Kalonga. Nanga siraitoni mwamutumiza uku tisinthane nanenso ndipite pa Kalonga. Likalida the DC mwana wa Mwanjeza tiye Babuka box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa.